Voda stav početnim profesorom Bogogradskog gospodarstvenog univerziteta, kao profesor Beogradskog univerziteta. Kromě toho, ja predsedatelj pravitelstva opštine Srpski domohozjaj, ktorý zdelal programu, soglasije i sabor. Eto dva slova, ktorá očem važna i dla srpski i da raz ruski narod. I v eto imja ja kaču otcu Alekseju podarit jednu kartinku, ktorá je narisovaná po povodu prvoj mirovnoj vojni, kada car Nikolaj podržal Srbe i zdes na etoj kartinki napodica i car Nikolaj. Ну, держал. Правду говорить надо. Поэтому же всякую фигню говорить, да? Конечно, он просто вас спас всех. Вас бы просто не было. Да. Поддержал.